tepian kok nyampang dusana isu memilih apa dewan ainan ka dipilih andriosan nambana mo bana yo andriosan bagala liawan dia puak nanti ganyo di mudia lolo okok partai dusana malah jale partai Nasdem urutan nomor 2 bulia ko liau dua bulia wa anjuang bersama-sama liau bagala bana tuman dia buat kaki ni masagan kanan tuo jona mudo kok nyampang mandriosan kok partai Nasdem urutan liau dua kanagari kita pak gadang tak tolong nyoba kobana muliau andriosan honan kalangan anak muda kok nyampang dusana pilih partai Nasdem jangan lupa urutan 2 bana tuman riosan beliau pedulikan nagari kadun sana nambahnya di dapil 3 awak sampaikan jangan salah juolai memilih kini apa ama udah unie kok nyampang bana jalan karape urangnya jalan balai lamu awak tahu bana jon di mama awak andriosan dari kete liau penyayang penyantun karena mudo jonan tuo hoko ala bana tuma jalan kawanda kaladang nyo jalan kamandi kagugu ma jalan nuluinyo ko cali contoh nak paakanan sudah katiko bab kumpanye dulu galaknyo kawa masyarakat kete ko sawana mani kok maninyo indak tawedo kok ladu dua badan maka cotohnyo lampoknyo ama awa kok nyampang bana jalan suilia
Raminyo anak ma di tepian kaladang nyari lasanyo kok dun sana isu kamamilia jangan lupa partai lajale partai Nasdem urutan Riosan nomor 2 Pak